Oke, baik pemirsa. Lagi main musik di luar kota. Boha, di hamu angka dongan ama na di sini nga alengka be sude. Naeng mangan inna parhobas, ai gora. Angka dongan parhobas na marsarapan. Nah, baen hamu tu parmusik hamu ba. Ya, ya. Ai so gabe mulak halak on annon ndang ia musik on. Ai nga tong, kan nga boha nga marsarapan be. Lalu dia tapa ne? Baen hamu je tu parmusik, nga be. Nanggo parmusik i di sare kasir do. Oke, ini dia. Sarapan parhobas. Wah, sangat luar biasa sekali. Ro ma hamu inang. Bagian dalam dulu dah, bagian dalam. Hamu angka dakdanak. Silakan di sini semua sarapan. Anak-anak pun sarapan semuanya. Marsarapan ma hita. Ate. Musik sudah standby. Hamu adong do na so sian langgota. Adong do huparade hami na so sian langgota. Ya, na so sian langgota inna. Ama molo di luar kota. Hamu lae, au lae na di kursi on. Sarapan ma hita. Sarapan, sarapan sude, sarapan sude, sarapan parhobas. Sude parhobas. Atur ma lae tambunan ate. Ya. Oke. Ini dia. Sude, sarapan, sarapan parhobas, sarapan parmusik. Di belakang. Na boi manambai tuson itu. Ya, ini dia. Ate, lae tambunan. Adong do bagian dalam, Pak. Manambai tuson. Bagus iya, Mak. Tung alak ma jo, alak ma jo muse. Non kolesterol. Alak ma jo bakat do. Oke, pemirsa, mulai ate. Tenang kita.